Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma farju. Tahfazu an kulli ma harramallahu ta'ala. Wa huwa kama qala Allah ta'ala, "Walladzina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin." Faman ibtagha wara'a dzalika fa ulaika humul 'adun. Manossa bi' Allah Ta'ala wajib melihara arassa parji dâri sakabbhiyânna sè ècegghâ Allah Ta'ala. Parji nèka kennengngan kalowar kemmè lakè' padâ binè'. Wa huwa kama qala Allah Ta'ala, kadhi Allah Ta'ala, "Walladzina hum li furujihim hafizun." Walladzina, orèng bânnya', hum, dhinèng kabbhi ka'dinto. Li furujihim, nèka sè parji kabbhi, panèka parji melihara kabbhi. Illa ala azwajihim, kecuali keluarga. Binè sè maksod. Aw ma malakat aymanuhum. Otabâ budak sè èkaandi. Budak sè èkaandi nèko ollè. Wa la tasjudu lillahi fil farji illa bil aini nabi wa bil qawli la tafakkur. Wa bil syubhat wal syibah. Jadi, orèng sè bisa melihara dâri Allah Ta'ala secara kamaluan, ta' bisa sampèyan melihara kamaluan sè ètètèpè Allah Ta'ala, kecuali sampèyan melihara dâri ngabâs, ngabâs parkara sè ècegghâ Allah Ta'ala. Nèka can pamelihara. Bân melihara atè dâri kèr-mèkkèr sè èlarang Allah Ta'ala. Bân melihara tabu' dâri dhâ'ârân syubhat bân kennyang. Lah, dhâddhi sè tello' macem, empa' macem nèka. Nèka ngarosak. Dhâddhi bibidhâ syahwat. Bân kennengngan bungkana syahwat sè ngarosak kalbu. Ngabâs sè èlarang Allah Ta'ala. Atè ta' bisa èkowasaè. Mèkkèr sè nèbânnè. Adhâ'âr ngala' sè nyaman. Repot, repot. Jadi, sadhâjâ ngurus kabbhi Allah Ta'ala. Ya Allah, sadhâjâ nèka repot. Ngènjhâm sadhâjâ Allah Ta'ala. Karena salah satu contoh ènjhâman Allah Ta'ala tanang. Yâ, ènjhâm Allah Ta'ala soko, pangabâs, pangèdhi. Lha, ènjhâman ghellâ' mon ta' èghuna'aghi ka parkara sè bhendher, urusan rajâ paghi' neng akhèrat. Repot. Bukan urusan lagi. Nyabâ ta' èghuna'aghi ka bhâghus, yâ. Èghuna'aghi ka sè bhendher. Wa ammal yadani fahfazhuma an ta'abbudil nabiyya muslim bihima muslima. Dhâddhi tanang duwâ', tanang duwâ' bi' Allah Ta'ala nèka. Pakon raksa kè sampè' ngokolan orèng. Pakon nokol hèwan ta' ollè, nokol Islam ta' ollè, nokol keluarga ta' ollè. Dhâddhi, nokol keluarga nèka sanget kalèro. Sanajjhân sala è napa bhâi, sampun sala nokol karo ta' ollè. Sè maksod nokol sampè' karosak ka bhâdhân, sampè' roga nokol lagi. Sampè' kotor. Ta' ollè. Ampon nokol nè sakonè'. Ta' ollè, kor sampè' maroga bân motong bân maroga ghânèka nokol. Mokol keluar di batas nèka. Sampè' ta' berkah napa ataupun kaduwân keluarga. Ta' barokah napa. Cara biasa. Misalnya, kurang di napa ta' barokah. Jadi, asal usulnya kan dari baru.